السلام عليكم. هاد الحلقة جات شوية هكا exceptionnelle على داكشي اللي غنديرو. كان normalement خصنا نديرو اليوم les circuits RC، ولكن واحد la chose très importante، وهي هاد la forme polaire، ما كنتش طرقت ليها في les vidéos اللي فاتوا، وهي مهمة بزاف. داكشي باش غادي اليوم غادي نخصوها خصيصا هاد la forme polaire وغادي نفهموها مزيان، هي وداكشي اللي فات. هادشي اللي تندير دابا تيعتمد على داكشي اللي شفنا في، je pense، في l'épisode 2، في الحلقة الثانيه، في الفيديو رقم 2. غنخلي لكم هنايا. Donc هاد la forme polaire، tout simplement، c'est une autre façon de représenter les grandeurs complexes. غنبداو les propriétés ديال هاد la forme polaire، après نشوفو des exemples. Bien sûr، les exemples غادي نشوفو soit théoriquement، soit graphiquement، باش نفهمو les choses هكا comme ça، باش نونطاميو des exercices un peu compliqués. Donc اسيدي، هاد la forme polaire راه تقريبا نفس الحاجة بالنسبة ليها وبالنسبة la forme complexe. Donc عندنا واحد l'impédance ولا واحد un nombre complexe، un nombre complexe quelconque، كيتكتب على هاد la forme هادي، tel que هذا هو le module ديالو، هذا هو le module ديالو، هذا هو l'argument ديالو او la phase thêta هو l'argument ديالو. Alors الا بغينا le conjugué ديال هاد le nombre complexe، donc هو هذا، d'accord؟ هذا هو le conjugué. Suppose que عندنا un nombre complexe z1 égale 1 θ 1 et z2 égale، هو هادي toujours ديال le module ديالو، θ 2. الا بغينا نحسبو z1 fois z2، il suffit de multiplier ρ1 fois ρ2. Et concernant la phase، غنديرو la somme θ1 plus θ2، d'accord؟ إلا عندنا aussi z1 divisé par z2 هي ρ1 sur ρ2، le déphasage θ1 moins θ2. Et là عندنا z par exemple à la puissance n، هذه تسمى la formule de Moivre، donc il y a rho à la puissance n، n fois θ. هذه formule de Moivre، formule de Moivre، d'accord؟ Et finalement، إلا عندنا 1 sur z هي 1 sur rho θ هي 1 sur rho moins θ. دابا شفنا la forme polaire، غادي دابا نونطاميو la forme exponentielle. La forme exponentielle، bien la forme soi-disant complexe. D'accord؟ Donc, c'est juste un rappel. Exponentielle j θ. Il y a cosinus θ plus j sinus θ. دابا la signification ديال هادي، ملي كندير كان rho، راه شنو signifie؟ هادي كت signifie بلي هادي c'est le module، donc rho، et هاد la partie هادي la signification ديالها هي بحال تقول l'exponentielle j thêta، donc هي cosinus thêta plus j sinus thêta. Mais حنا à chaque fois باش ديك في عوض ما نبقاو نكتبو كل مرة نكتبو exponentielle j thêta، كنعوضوها بهادي. هادي راه signifie que راه exponentielle j thêta، et l'exponentielle j thêta راه هي cosinus thêta plus j sinus thêta، هي اللي حطيناها هنا. Juste هنا راه غير غادي تعاودوا ال calcul، ولكن ملي غندير لكم les exemples مباشرة من بعد هادو غتفهموا مزيان. Exponentielle j thêta 1، عندنا z 2 égale rho 2. راه هاد l'écriture راه نفسها هي هادي، هاد z 1 هادي راه هي هادي، غير هنا كنحيدو هاد l'exponentielle. انا خصيصا درت هاد la forme complexe باش نكومباريو مع هاد la forme polaire، باش تبان لينا هادي شنو كتعني. هادي شنو كتعني؟ راه tout simplement راه هي l'exponentielle j thêta. Donc z 1. Sur Z2 égale rho 1 sur rho 2. Bien sûr, نبينوها exponentielle j θ 1, exponentielle j θ 2. من les propriétés ديال ال complexe نطلعو الفوق يولي moins, donc هي l'exponentielle j θ 1 moins θ 2. Et ça y est, donc سالينا هاد la forme polaire. دابا غادي نشوفو les exemples. هاد les exemples راه ce sont des exemples très importants. نشوفو l'exemple الاولاني. عندك اسيدي Z égale 2,8 donc ديال 45. Alors هنا المطلوب هي ال racine de Z, la racine de Z. Alors tout simplement, la racine de Z égale normalement هي ال racine ديال 2,8, ولكن toujours ولا حنا كنعرفو بلي راه la racine carrée راه هي ندير 2,8 à la puissance 1 demi, هي 0,5. Donc هنا la formule de Moivre, هنايا كانت عندي la puissance 0,5, donc كنشد انا 0,5 ونضربها aussi في 45. Finalement غادي تعطينا هي 1,67. 0,5 في 41 هي 22,5. Donc هذا ال premier exemple. Le deuxième exemple. عطاونا Z égale 4 moins 5j, ok. هما بداو عطاونا ب la forme العادية, بغاو la forme polaire, يعني بغاو le module, بغاو l'argument. Alors هذا هو le module, donc هذا هو le module de Z, هو la racine carrée ديال la partie réelle au carré plus la partie imaginaire au carré, ça donne 6,4 et θ هي tangente moins 1 de la partie imaginaire au carré, ou bien la partie imaginaire moins 5 sur la partie réelle. تقدر تقول لي منين جات هادي؟ غنديرو واحد الطريقة بسيطة باش نعرفو هاد العلاقات هادو. Donc هذا اللي خدينا هذا l'axe ديال les réels, هذا l'axe ديال les imaginaires. خدينا واحد nombre complexe فيه une partie réelle et une partie imaginaire A B. Bien sûr, le module ديال هذا le nombre complexe هو هذا, d'accord. Donc وهذه هي thêta, donc tangente thêta هذه هي B, هي B sur A. Donc θ راه بغينا θ هي tangente moins 1 ديال B sur A. Et هذا nombre complexe كما كتشوفوا هذا هو l'axe ديال les imaginaires, هذا هو l'axe des réels. Donc راه Z égale A plus j fois B. Donc هنا هادي tangente ديال B sur A, donc tangente ديال la partie imaginaire sur la partie réelle. داكشي باش جينا هنا بغينا نحسبو thêta, حطينا automatiquement tangente moins 1 ديال la partie imaginaire هي moins 5 sur la partie réelle هي 4. Donc الا حسبتو هادي غتلقاو هي moins 51,34 degrés. غادي نديرو هاد التمثيل في le graphe ديالنا. Donc شحال سيدي هذا هو ولا نمشيو لهيه ولا هذا هو l'axe ديال les imaginaires, هذا هو l'axe ديال les réels, d'accord. Donc نمشيو la partie réelle, عندنا 4. شادو هنا هادي 4, la partie imaginaire négative, هادي هي la partie imaginaire positive négative. شادو هنا هادي هنا عندي moins 5. Donc هاد le vecteur هذا هو ال vecteur Z avec هاد Z هذا en complexe هو 4 moins 5 fois j. وهاد le déphasage هذا اولا هاد ال thêta هادي هي في هاد le cas هذا égale moins 51,34. 34. Donc واعر.